Sur scène, ce mordre la cuisse extrêmement fort et à plusieurs reprises avec de l'encre dans la bouche jusqu'à l'obtention de tatou morsures. Les morsures forment un ensemble visuel et un texte fait d'un langage morsure imaginaire. Le placement des dents peut être étudié et déchiffré. Première nuit. Sur scène, dormir avec des milliers de stylos Bic. Au réveil, tatouer l'ensemble des traces d'encre et essayer de former un poème. Seconde nuit. Sur scène, dormir avec des milliers de lames de rasoir. Au réveil, admirer le poème visuel sur la peau sanguinolente. Après une performance d'écriture dermographique et tatouage sans encre particulièrement éreintante, faire toucher les boursouflures par un non-voyant qui devinera de nouveaux mots. Les tatouer ensuite dans la zone. Lors d'une performance, inviter les personnes du public à tremper leur index dans un pot d'encre noire pour les appuyer ensuite sur la cuisse expérimentale. Tatouer en ligne de sang ces empreintes digitales anonymes. Ici et maintenant, il faut se perdre dans les boursouflures du texte, abîmer la peau page. La révolte sera valable portée par son propre corps. La cuisse dédiée à l'œuvre où la chair est profonde, large comme un écran, une toile, pour y travailler un texte jusqu'à la plaie. Et dans le même temps, une poétique de la chair, du sang et de l'encre mêlée, avec une cuisse pleine de sang. Faire une chair pensante, m'abîmer pour construire l'œuvre, retrancher quelque chose pour le retrouver sublimé dans l'œuvre.